JOTO no lam so the secret life dairy channel norok JOTO college student rok ni bagai B.ED admission khlai rijaka mane ke college paiei tak B.ED khlai tongnai hinai rok ni bagai ta norok ni bagai belai no sep kaham 2025-26 season ni bagai hinge norok wanchuk tongkhana abo boro angkhana hanai aboni thai eba ke aboni jaga hinke udan career abotra office hinke norok oro scholarship bai bo porimanai tei direct fee riwibo admission ni manai tei aro scholarship rok ni bagi bo sep kaham mani manai tei norok aro regular bo khlai manai distance bo khlai manai hinke norok tamono wanai tongba dak te join se khlai sidi ta let sidi hinke norok tei bo information kaham manamo chungka hinke tolawo contact number jot tongo 9863800253 norok aro contact khlai di tei bo kaham information manan bagai mane ke tebo kaham sung bujina bagai ta belai ke chance kaham norok aro kaham ke B.ED khlai manai kaham ke slungoi manai ta mane ke joto kaham ke clear ke no khlai manai aro B.ED ge sung tab kabang mano wanai tonglayo sung bahai ke B.ED khlai nai boro thang khlai nai opro kabang mano wana oi tongnai krediba ge aborong bagai belai no tabok JORA kaham te chance kaham phai tong o JORA un sung ya sarna nangnai tei o jaron sung khlaina nangnai hediba aboni bagno sung norok ni bagai video toi phaikya norok obno follow khlai di tei o je chance kaham norok ta yakadi ke norok bo thangai admission kaham khlai scholarship bo norok admission khlai manai tei tam no wanai tongchina hediba sung joto study khlai tongai rok ni bagai belai no JORA kaham tei belai no sep kaham hinke norok bo taler sidi dagdi join che khlai sidi amai joto no